Welcome kabsat, adda aramid ti pusum kengkwana, titi masakbayan Ilocano radio drama. Daytoy titi masakbayan, pagnay dagiti kwento nga agtignay ti pusum. Comment mo dito'y baba. Tapno saan amat naglaeng ti istorya mo. Ti episode ita, mabalin nga ti may sakada kayo ti mapagsaritaan. Ti Masakbayan. Mamang, anya tinapasamak ka ni Papang? Na-stroke ni Papang yung anak ko. Na-paralyze ti kanawan apas at ti bagina. Anya? Kalat na ita napasamak, Mamang. Kat nung nakakarkarad ka lang ni Papang nga pinanawan mi, itay napan kami nag-eskwela ka ni ading ko. Wan nga rod anak, uray siyak, naklaatak met. Adala ang itay iti hardin. Nakatugaw nga agbasbasa iti dyaryo. Pagamuan ta idi ti makder, kalaat mutlatan anatumba. Naimbaglaangan ta dadagiti kaaruba. Iso dati kaduak anang itaray ka ni Papangyo diti ospital. Kumusta matan ni Papang, Mamang? Kaasi ti Diyos, nakalasatan iti paggad. Stable matan ti kasasaad na. Naimbaglangan Kunak no panawan na tayo ni Papang. Saan to ang mapasamak day ta anak ko? Amok adi na tayo pa ipanawan ni Papangyo. Saan pa'y anak? Kad naimbag mo't tada available a privado asili dito ospital, Mamang. Iti kasta, saan kaya marigatan niya agbantay ka ni Papang? Manong, kumusta mo't na ni Papang? Okay matan ni Papang ading. Nga masapol ngagtalinay pa langit di hospitality sa magmamanong aldaw tapno maobserbaran. Kaasimot ni Papang, Manong. Huwag nga rod ading. Kalat nga minti napasamak. Kun kaasimot ni Mamang. Huwag ading. Isot agbambanday di hospital. Kalpasan na, agawid pa'y dito'y. Tapno umay na tailutuan iti kananta. Kan istimar na dagiti pagsukatan ta asumrok iti pagadalan. Wan nga rod, Manong. Imbagak mo't namin asyakon di makaamo. Ngam di mo't ipiyar kanyak ni Mamang. Kabailan na kano ta agawid dito'y balay, no kasta nakaturog ni Papang. Basta ibilin na kano iti naka-duty a nurse. Naimpag nga rod, taada nurse, Manong. Siyempre ading. Ada nurse a naka-duty. Naimbag ata nasingput da. Dakkel atulong day ta ka ni Mamang. Kuma, makaawid doon ni Papang. Di kagda nag-ading, makaawid ton. Kat dito iton balay ti pang tamingan tayo kon kwa na. Ay, agyaman na kiti Diyos. Nakaruar kami matlaangan iti ospital. Huwag nga rod, Mamang. Makainan na kayo matan. Amok na bambanog ka, Mamang. Anak, no maipapan ka ni Papangyo, awan ti pakabanugak. Nang runa itata nakalasatan iti pagkad. Kan nakaawidan iti balay. Di kagdanag, Mamang. Itatadda kayo dito'y balay. Makatulong kami kani ading ko ang mga sikaso kan ni Papang. Agyaman anak. Ay, imbaglaangan ta saan unay an apektaran di pa nagsauna. Iso na laang ta saan na pailaang ang maigaraw ti kanawan apasat ti bagina. Mamang, Ngam, adamot ket di maintenance medicines nga inreseta da kan kuana. Kan masapol ama therapy, tapno agsublimot laang iti sigud ni Papangyo. kasano ngayon, Mamang? Saan na makatrabaho ni Papang? Kasano ngayon ti gastos tayo ti panangkapahagas na? Di kagdanag anak. Ikagumaak ti agtrabaho. Numasapol nga ag-double timeak, aramidak. Tapno maipaagas tayo ni Papangyo. Amok nga agsobrang tumatla ang itisigod ti kasasaad na. Talaga nga'y patpatag mo unay ni Papangan niya, Mamang. Uwan anak,
Ipatpatag kayo a pamilyak. Iso nga aramidak ti amin, tapno maisakad ko ti panagbiag tayo. Ipatpatag kayo unay. Mamang, tulungan kan kadagiti trabaho dito kusina. Ang mga no dapay naskan nga iringpas mo para iti pagadalan, anak ko. Nalpas kon mamang. Naisurok mo tin ni ading ko iti assignment na. Iso tulungan ka namang isagana kadagiti natang nga ilutom. Sige man nga Rod, Andre. Mamang, saan ka kadi ang mabambanog? Lunes saging kat biyernes nagtrabaho ka. Si Kantupay lang ti mga sikaso kon ni Papang no sumangpot ka. Ken sigapay tagluto iti kanin tayo. Anak, sa anak amabalin amabannog. Kasano kayo laangan iti kabsat mo? Kastamot ni Papang mo. Naggasat kami a pamilya, mamang. Nangruna ni Papang. Makitkitak tinalaw sa panagpin na tagyo. Uray no kasi tinapasamak kan kwa na. Uray no napasamak ka ni Papang mo ti kasjay. Isupay laang mo't lalaki anak ikalay sa akidi. Kanjak tumalipatan ti karin karimi, nga agdan na kami itirigat man wano ginawa. Ngam di mo kumamot baybayan day tabagin, mamang. Amang ano si kamot tagsakit iti kastangan aramidam. Di mo pa yun maurnos ti bagim. Bayamon day ta anak ko. Tinapatag, adu ti agtalak kanyak a kliyente mi iti real estate company a pagpapaayak. Iti kasta, adu mo ti ma-sales ko. Tapno adda aramatan tayo iti panang paagas tayo ken ni Papangyo. Ken ti masapsapulyo iti panagadalyo. Dagiti kasapulan mi iti balay, iti pagadalan, kastamot ti maintenance ken therapy ni Papang. Nag-sideline pa yun ni Mamang, tapno manayunan ti mabirbirukan na iti pagtrab-trabahuan na. Ubingak paylaan, adun ti nasursurok. Nasursurok no kasano ti agimped, tanarigat ti mangged ken agsapul iti kwarta. Nasursuro mi pay kani ading ko ti rumispeto ken mangipateg kada diti taktao a mangipatpateg kada kami. Napalabas ti may sa atawan, medyo makagaraw matan ni Papangko manang. Isu na laeng, tatalaga asaanan a makatrabaho pay iterwar. Agtaltali na adlaangan iti balay mi. Kat pasaray isu ti mahasikaso kada kami kani ading ko. Banag akay kayat mi matmanang, tapno mabantayan mi iti inaldaw. Nang runa no kasjay ang makumikum ni Mamang iti trabaho na. Isu na laeng, tanadlaw mi ti masansan idi, apanangay ay ni Papang iti bagina. Sumra ka kon iti opisina, Nestor. Makaamukan dito balay ha. Saan ka agbambanog? Aginanaka. Makapadakas ken ka ti agbannog. Nancy, kabaalam. Saan kumaanatang ken taulom? Bayamla ang dagiti trabaho dito balay. Siyakton ti mga ramid. Apaman na sumangpetak nga agapo iti trabaho. Ang kakaasikan, Nancy. Si kalangarudan tagtrab-trabaho para iti pamilya tayo. Arumbang kumasya kapadri di pamilya ti mga aramid. Ay, no, apay mo't ngamin anapasamak kanyak ti kastoy.
Wanan na pulos ti serbek iti daytoy a pamilya. Di mo ibaga ti kasta, Nestor. Si kapay laang ti ama iti daytoy a pagtaengan. Kat itatasaan kapay laang a makatrabaho. Bayam asyak mo ti tumulong. Ti mga ramid kadagiti pagrebengan anabayag a panawon nga impaay mo kada kami kadagiti anak ta. Nancy, pasensya kan. No maisublikla ko matinapalabas. Talaga adyak kaya ti kastuya nagpanagag. Amok dayta. Amok no kasano ti kinaresponsablem nga ama. Iso abay am asyak met ita ti mangipaay ti kas iti impaay mo kada kami idi kadagiti anak mo. Saan mo nga ay ayan ti bagim? Makarecover kanto latta, Nestor. Andre anak, no kasta nga awanak dito'y balay, andi nga yan nyo kani ading mo ni papang mo, ha? Ha? Apay ka di, mamang. Kasano, kanayon nga ag self-pity. Awan ka nun ti Serbina iti pamilya tayo. Ay, anyamot ni papang. Apay nga minakas ti pampananutan na. Di mo mababalaw ni papang mo anak ko. Uray asino ti agsaad iti biyang na. Talaga akasta ti mapanunot na. Nang runak at makitkita na asya kon ti agtrab-trabaho para iti pagkasapulan tayo. Nainayon pa'y dagiti agas na, kanti therapy na. Di ka agdanag, mamang. Da kami kinaading ko ti makaamo ka ni papang. Agyaman anak ko. Ay, naimbaglaangan ta na singpat ka natulnog kayo nga anak mi. Gapo taday tatim pasagup sa beauty panunot mi. Manipod ubing kami, mamang. Ken siyempre, makit kita mi ti sakripisyom. Tapno maipay mo lang dagiti pagkasapulan tayo. Anak. Nagasat kami, mamang. Tada kayo kun ni papang tinagbalin adadakkel mi. Manong, nakaturog samot ni papang. Un siguro, ading. Ada dito sala si tayong agbibuyay ti TV. Hindi kwan, si Merukmutin iti silid ka ni mamang. Apay nga ta, Manong. Itay pa nga orayin na ni mamang. Mas dawak mat. No ape anala daw ita sumangpet ni mamang. Sigud-sigud mat ano kasto nga oras kat addan dito'y balay ni mamang. Baka nag-overtime mat, Manong. Siguro. Amangan na doon agpa-star aramidin na. Ay, kaasimot ni mamang. Wan nga rod, Manong. Ading, mabisin ka din. Medyo, Manong. Sige, mapantan iji kusina. Ipapudot kong di linuto ni mamang amakan itay bigat. Umunata namangan. Madamdaman to napakanuntan ni papang. Amangan no nakaturo nga agpaiso. Bagdasin mangpot kan, mamang. Narapyan kayo ta. Adapay ngamin inaramid ko iti opisina. Ni papang yung ay. Aday ti silid yung mamang. Or-orayin na kayo itay diti salas. Ngamidawan kayo pay. Simrugan iti silid yo. Nangan ka din. Saan pa'y mamang? Tinuktok mo itay ka ni ading ko. Tapakanan mi kuman. Ngam ko na namot saan pa'y ka na mabisin. Agidan kayo ka na amangan. Ay, nagmerienda kami ngamin itay di opisina. Iso asa anak pa'y amabisin. Mamang, amangan no da kayo matagsakit iti kastangar aramidan nyo. Masubsobrahan nyo matantag trabaho. Di kagdanag, kabaalak.
O sige, kaya't kunti aginan na. Ngam ururayin na kayo ni Papang. Agidan kayo ka na amangan. Saan ako namangan? Pakanamton ni papang mo. Nabanugak. Talaga kaya't kunti aginan na. Sigod nga min asaan na agop overtime ni Mamang. Takayat na adagos ti agawid. Tapno maasikaso na ni Papang. Tasta kami matan kani ading ko. Ngam itiday di akanito, di napulos inasikaso ni Papang. Nagyabas pa'y dagiti aldaw, kanayon matan amaladaw maagawid ni Mamang. No awan trabaho na nga adday ti balay mi, kanayon nga igam na ti cellphone na. Kan kanayon nga ada kasasauna iti cellphone, ano da duma, kat agbayag pa iti saritaan da iti maysa nga oras. Kanayon pa yan anapustura ni Mamang tunggal sumrek iti opisina da. Saan akas iti dati, simple laan ti panagkawkaws na. Andre, sumra ka kon iti trabaho. Makaamu kayon diti balay. Wow, Mamang. Nagpintas kayo matan. Kasla ka na yun ti pa nagpapintas mo ita. Panawon mat siguron, tapno si kaswak mat ti bagik. Nabayag matan a puro trabaho ti nararamid ko. Puro da kayo ti pinampanunot ko kadagiti napalabas nga aldaw. Ha? Awan mo ti kahit kasawon iti imbagak, Mamang. Deserve mo mat data. Amok na bandog ka matan. Iso masapol mo't ni agarlax ka ah. Sa anak lang amin anay ruwam ang makitkita ka nakapustura kasta. Kunamot namin idi, nga okay kan di simple pa nagbadbado kung pa nagpustura. Adula amin nga ibagbagam. Ay, wan gayam, amang numaladawak nga agawid inton rabii. Adang amin paskan na masapol adar ayak. Kababain mat iti kliyentek no saan ko apagustuan. Amangan no agapos, kat sabalin nga ahente ti pagpaasistara na iti property akayat na agatangan. Kasta ka di, Mamang? Sige, da kami ti makaamukan ni Papang. Impakadayo ka di kuha na amala daw kayo sumangpet. Ay, saan na masapol? Amangan no anyan tumanan ti bagana. Si kanton ti makaam mo amang ibaga. Awan pa'y ni Mamang iyaw. Rabin Ang mga numaladaw ka na sumangpet, Papang. Ada ka nung amindar ayan da apas ka niti kliyente na. Kasta ka day. Ay, kaasimot ni Mamang iyaw. Kapoy tayat na makalako iti property. Masapol ang makidanggay pa'y kadagiti kliyente da nga oray no rabin. Wan nga rod, Papang. Ay, no saan la kumaanap pasama kanyak ti kastoy. Saan kumamot ni agsakripisyo iti kastaunay ni Mamangyaw. No apay mo't nga minanapasama kanyak ti kastoy. Papang, saan nyo pabasulon ti Baguio? Saan nyo mo't akinayat tinagbanagan nyo? Saan ka di? Basta... Saan yun nga aramidan dagiti maiparit kada kayo ha? Tapno saanin adumikar ti sakit yo? Ay, Andre, anak ko. Agyaman tayo kit diti Diyos Tayo naipayan kayo pa iti baro abiyag.
Saan da kami nga inulila, papang? Nakarkaro na nakakaasi kami no inulila na kami. Pagkiyamanak mo't daytay ti Diyos sa anak ko. Katsapay ko matagsubli ako ni tisigod na kasasaad ko. Tapno matulungak mo't ni mamangyaw nga agtrabaho. Saan kayo matinanaputan na si Mang Puti di Rabi, mamang? Parbangonon idi sumang petak. Diyak ngamin mapanawan ti kliyente. Kasta ka di, mamang? Anya ti ko na ni papang? Nakaturugan ni Papangyo idi sumang petak. Pinakanyo ka di matlaang idi Rabi. Wan, mamang. Nagkikiddan kami anangan kadading ko. Ngam apay asan ang nagpudlos ni Papangyo. Pasensya kayo, mamang. Kunak ngamin no da kayon timang pulis kan kwa na. Ta sigod mo't ngamin nakasatar aramiden nyo. Kansaan mo't ada kami timang pulpulis kan ni papang. Naskan ama sursuro yung matan nga aramidan dagita. Saan yun nga iyuray kanyak? Nang runa no marabyanak nga agawid. Tulungan dakmatan Mabambanugak matkat iti trabahok. Kabaalan yun nga aramidan dayta. Sige, mamang. Da kami ton timang pulis kan ni papang. Mamang, masapa kayo ka di nga agawid inton malem? Diyak mo, ngam amangan numaladawak. Apay aya. Nalipatan yung samot abert din ni ading ko ita. Ne, wan kayam ngagpaiso. Nalipatak matan. Sigod ngamin ano kasangay na kayo taglutluto iti dinner tayo. Kan kanayon ang masapa kayong agawid. Ado ngamin ti trabahok ita. Agpa-deliver ak tulangan iti makan. Kan umuna kayon ton amangan, ta sigurado gayam amaladawak. Ada gayam awis ti boss mi ngag-dinner kami iti ruwar. Ha? Saan ka di mabalin na di kan maki-dinner, mamang? Tapno da tayo lang ti aglalanglang ngag-dinner dito balay. Amangan nagpasugnod ni ading ko, numaamon na saan kayong agawid na masapa. Bumawi ak tulangan iti sabali nga aldaw. Saan nga ita? Diyak mabalin na pagkadkadan ti awis ti boss ko. Amin kami ngamin nga ahente, kat na awis, isa masapol ang mapanak. Sige nga rod, mamang. Ibagak tulangan ko ni ading ko. Wen, ibaga mabumawi ak tulangan. Kan di mo lipatan na banyusan kan sukatan tibado ni papang mo sakbay ang maturog. Wen, mamang. Papang, ape akas na nakaununog ti pampanunutin nyo. Andrea, anak. Papang, makapadakas kada kayo ti kasta dyaryo. Ibagayo kanyak na niya ti marikrik nayo. Ada ka di problema, papang? Nagbaliwon ni mamangyo. Saanan akas idi amarik na kanapatagak kwa na. Nga oray kasto'y tinapagtang ko. Ha? Pagkunaan nyo kumamot, papang. Amok kan marikrik na nagbaliwon ni mamangyo. Kanayo na amala daw nga agawid. Siya no sumangpat. Nabanbanog. Kat di nakpain kumustaan. Ay, Kan saan na nakas iti panangasikaso na kanya. Uray mabandog itag malamatrabaho na.
Papang, Amok nga uray si ka anak. Mapalpaliw mo tinagbaliwan ni mamang mo. Mapalpaliw ko nga uray na kayo kat di nan masaho nga si Kaswain. Uray importante nga aldaw itibiyag tayo. Kat kaslawan ng yaman nan kankwana. ala, saan kayo nagladingit, Papang? Makapadakas ka na kayo dayta. Bayan nyo ta kasaritak to ni Mamang. Idanon ko tinagsaritaan tayo, Papang. Naladaw manan ni Mamang. Aging gaita, awan pa'y laang. Pudnumot niya min tinapaliw ni Papang. Talagang adun tinagbaliwan ni Mamang. Uray da kami kan ni adin ko, di nan mas asikaso. Sa balit agparparik na kanyak. Ngam sapay la kumata nagbiddo taklaan. At na nagsardang alugan ni ti batog ti balay mi. Nalawag ang makitak tadak di ti tawa. Asino nga taday ta? Paliiwag. Ha? Ni Mamang ti dimsag iti kotse. Salag ita iso nalawag ang makitak alalaki ti nang itulod kan kuana. Nang runa pa'y kat naglukat ti silaw iti unog ti kotse. Apaman na dimsag ni Mamang. Asino ti lalaki anang itulot kan ni Mamang? Oh, apay anak ka rin ka pala ang Andre. Adalo man ti rabi ah. Narabian kayo man ang nagawid, Mamang. Di ka kadipay narwam. Amumot ngagtrab-trabaho ak saan ka di? Sino nga rin lalaki anang itulot ka ta kayo? Klientek na jay. Apay adamdamagam. Pasensya kan, Mamang. Nung sa bali ngamin tagparparik na kanyak. Gayam, nagsarita kami kan ni Papang. Imbaga na kanyak ti mapalpaliw na kada kayo. Di na kanon marik na ti sigo da pamatagyukan kwa na. Hay, adula amin nga ibagbaga na. Apay, Mamang. Nauma kayo ka din ang mga asikaso kada kami kada Papang. Anya ka din dahil nga ibagbagam, Andre. Adan nakam ko, Mamang. Amok nga da sa bali ang mapaspasamak. Isung aklunan nyo man kanyak. Adda ka di relasyon nyo iti lalaki anang itulod kada kayo. No ibagak nga adda. Anya ti aramidam. Mamang, pudno ka di tinang kungay bagayo. Wan, kat anya ti planom. Ipulong mo ka ni Papang mo tinamwam? Mamang, Adakan ka, no ibagam ka ni Papang mo. Ngam da ito'y ti ibagakan ka. Isaganam da itabagim iti mapasamak. Taamangan no agsina kamin kan ni Papang mo, no maamuan na ti amin. Kat amangan no agsardang kamutan nga agadal. Gaputa awan ton timang sustento kan ka. kaya't yu asawon, Mamang. Desidido kayo amang panaw kada kami a pamilyayo. Apay, Mamang. Gaputa na uma akon ang mga asikaso kada kayo. Nang runa ka ni Papang mo. Panawan mo tantap na agragsakak. Nabanuga kon iti kastoy a sitwasyon. Itay pa yung agsarsarita da mamangkan papangiti silid da. Anya nga tati pagsarsaritaan da.
Apay nagtibtib baywak. Kasladasan anasayata mapasamak. Diyos ko, saan ko maapumudno ti adday ti panunot ko? Saan ko mapasamak ti pagbutbut ngak? Impud nun samot ni mamangkan ni papang ti relasyon na iti sa bali alalaki. Kaasimat ni papang nupudno ti atap ko. Mamang, anya ti kahit asawon dagiti amaleta yo. Pasensya kayon, Andre. Nagsarita kamin kan ni Papangyo. Impudnukon kan kwa na ti kaadda ti sabali a lalaki a karelasyon ko. Anya? Napagnumuan mi nga agsina kami laangan. Ngam ti agdandan na kami nga awan moten pamatag para iti tunggal may sakada kami. No kasta, panawan na kami, mamang. Kasano kami langan kada papang. Di na kami kumamot panawan, mamang. Maasi ka ni papang. Pakawanan dak. Ngam desidido ako na sumurot ka ni Andy. Di kagdanag. Tumulong aklat ta iti pagkasapulan nyo. Saan kayo abaybayan? Sikat ni masapol mi, mamang. Di na kami kumapanawan. Pangasim ko, mamang. Kasan na kami kumamad. Pangasim, mamang. Oray kasano ti panagpakpakaasik ka ni mamang, adi na kami panawan. Kasla nagtupak kanyak ti langit, iti daydi agundaway. Namin pinsan anadadaol tinaragsak a pamilyami. Amok anasakit unay tinakam ni papang iti napasama, num awan tinaaramidan na, gapu iti kasasaad na. Awan ngaminan ti maikarit na nasaya at abiyag ka ni mamang. Isa pinalubusan nan iti kayat na amapasamak. Dayjay siguron ti kasakitan a napasamak kada kami manang. Ti panangpanaw ni mamang kada kami. Kalpasan ti graduation ko iti senior high, saan akon anagtuloy anagadal. Nagbiro kak iti trabaho, tapno makatulumak iti pamilyami. No pa'y tinungpal ni mamang timbaga na at tulungan na kami iti pinansyal a pagkasapulan mi, jakmet kayat nagnanayon latan amang namnama kami kankwana. Kayat ko asuportaran ti kabsat ken ti amak, babaan iti bukod ko a panagsalukag. Napagasatan akmet manang a nakasarot iti trabaho. Kat ti pagsayaatan na, inikkandak iti gundaway amang ituloy iti panagadal ko, kabayatan ti panagtrabaho. Itamanang may saakon anaan-anay nga engineer. Adamot na napintas at trabaho, kat makunak ana ipaay kon iti pamilya dagiti kalkalikagumak na ipaay para kadakwada. Linipat kon tigurak ka ni mamang. Gaputa ti inaramid na, tinagpaay akarit kanya, tapno agsalukaga.
kat magunod ko ti amin akal kalikagumak iti biyag. Tapno mamin pinsanan a maputod ti sakit, ti panahabando na kada kami ni mamang. Pinutod mi matan a namin pinsan ti komunikasyon mi kankwana. Kat ita, awanan ti damag ko kadakwada iti lalaki anang isukatan na kada kami. Agyaman na iti panangibinglay mo iti pakasaritaam. Nagsaya at ka nga anak, ta iti likudan ti amin a napasamak kada kayo, saan ka anaawanan iti namnama. Inaramid mo ket di akarit tinapagtanyo, tapno agsalukag ka, ket maipaayam iti nasaya at abiyag ti pamilyam. Saludo akken ka pagayam ko. Sapay la kuma taagbalin ni adal day ti apakasaritaam kadagiti dumdumnag. Kararag ko asapay kuma, takanayon at tarabayan na kati Diyos. Tapnog tultuloy a masarangat mo ti anyaman a sumangbay akarit iti biyag. Alakastan pagayam ko, ket agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo. Nakasagrapayo itati sang kabasit abiyag ti tao, agyaman kami iti panakikuyogyo, nagsardeng daytoy a kapitulo, ngam intayon manenti sumaruno nga istorya, saan yu alipaten a sumurot. Timasakbayan Ilocano Radio Drama, agdengdengag kami dito agyaman kami unay, kadagiti kakabsat-kabsat kenamin nga kailian iti asideg kenadayo, anang ipay iti panangipateg. Ti Masakbayan. Rabi iman na nasimmangpot ka, Celeste. Sa dino ay ati papapanam. Apay aya, naglain kang agdamag. Anya kumaya ti bibiyang mo. Una hindi kasta pa nagsasaom, Celeste. Awan ka diti karmangak ngagdamag katagasawa tamad. No ibilbilang nak nga asawa, apay nga aging gaita, kat agan anos tayo pay laang itirigat. Di nakman la mapagnam ay mat, inutil. Celeste. Apay sumat, inutil ka. Di mo maipaay ti kayat ko, di nak mapagnam ay apulos. Anya pa'y laayati sa pulam. Saan tayo mo't naglanglangan amangan? Saan laang ataraon ti ka sa pulak, Amador? Iso ano di mo maipaay dagiti banag ang makaparagsak kanyak, ano sa mga rod ti kastoy nga aramid ko. Saan ka di ang nagawid ni Nanang, Tatang? Nagawin mat anak. Iso na lang tanarnagan kan. Kat ayan na nga rodan. Apay nga awan mo't iti siledyo. Nasaparem war anak ko. Ada nga min napatag nga si kasun na. Anya, Tatang? Babet anak ko. Agnignegosyo nga min ti inam. Among matan. Masapol na agtinulong kami tapno makalpas kay ti kolehiyo. Oh, apay nagsinay kay tinaunag, babet. Sigurado kayo ka din agnegnegosyo ni Nanang? Ha? Amang ano damot dun sa baling aramidan na. Ne, anya kumangay. Kan mabalin ka di anak ko, saan kumatila pang panunutam? Basta igawid mo ti agadal tapno matulungam tumot ti adip. Nga anak ko ni Celeste, ngamjak magustuhan dagiti madamdamag ko, Amador. Mamang. Tatsaram ngamin aja, buisit a babae. Ikam iti pagnakman na. Amo yumot nga ipatpatag ko unay ta anak yung mamang. Diyak ka ba ilan na dangran, uno kabilan. Nga oray, no agbasbasulen kan ka. Kas itin ako nakon, Amador. Anak ko ni Celeste. Ngamjak magustuhan dagiti mangmangeg ko nga aramidan na. Mangibabain.
Manang, apay ka na yun ka naliday? Di ka matagtagari apulos. Awan ading ko. Di naklatan ikaskaso. Apay ngamin, manang. Adda lang amin papanunutek. Pasensya ka na, no di ka unay kasasaw iti kalabas. Ang mga noon yun ti mapaspasamak kun ka, manang. Di nakpagdanagan ko nakmat ading. Awan anyaman na dayto eh. Kas iti nakunakon, adala ang pampanunutek. Laglagi pa manang at daak lang ditoy. Doa ta lang nagkabsat. Laglagi pamot ading ko. Ipatpatag ka unay. Manang, Kat uray anya ti mapaspasamak. Kanayon ko mga agsingsingpot ka. Tandaanam akanayon daytoy nga ibagbagakken ka. Nalabit agapo tanay pamay sa ti atensyon kan panawon ko ken ni Celeste nga asawa. Gapungarod tada marikrik asabali nga aramiden na. Nabaybayak dagiti anak mi. Nagbali na kakampante asaan a maapektaran dagiti anak mi. Gapo takal kalubakmet kadakwada ti saan a nasaya at nga aramid ti asawa. Nagdultuloy na rod a pinagpaliiw ko ti asawa. Kat adapay dagiti gundaway alimod a sinursurot ko, tapno maduktalak laeng ti aramid na, wenno maaktuak ko ba? Dayjayan ni Celeste. Nagturong iti dayja banda. Sino nga tati saragan na iti dayta lugar? Nagdadakkel dagiti balbalay ditoy. Madlaw abak nang dagiti agnanay ditoy. Sino nga... lalaking aglanglang abak nang tinangsabat kan kuhana. Diyos ko, naging nagagdadway ti bibinyo. Kung naktupay ka, talagang adati sa baling aramidan ta asawak. Ita, napanat nagkakunti amin. Di nanton mailibak apulos nga adda sa bali a karelasyon na. Saanen apulos? Maging saan pa ilang nga mapuna si talin tatawag tinakita ka lang da Celeste. Kanjay lalaki as sinarak na. Tatang? Anyan ang nagsakit na ito'y anaduktalak. Una yung tikas diyang aramidan kanyak ni Celeste. Tatang! Boyet, anak. Ada kagayam dita. Diyak natlaw ti asidog mo kanyak Apay nga minamay-may-mayang ka, tatang. Anya ti mapaspasamak. Kwa. Awan, anak ko. Awan. Sigurado ka, tatang? Wan, anak. Di nakpagdanagan. Adalang pampanunutag. Ala, agpatpada kayo matan ka ni Manang Babit. Saan kaya matagtagari? Boyet, anak ko. Di na kami latan ikaskaso ka ni manang mo. Agpada kayo pa iti bagbaga. Asaan kayo nga ikaskaso?
Anya ka di ti mapaspasamak. Awan ko nakmat anak ko. Alan, aramidam mo no anya dagiti nasken nga aramidam. Di na kami latan ni kaskaso kan ni manang mo. Anya manan ti bagam? Apay kasta ti panangkit-kitam kanya? Nagkakunti amin, Celeste. Amok nga dalalakim. Anya ko maita? Una yun, Celeste. Natakwat akong ti kalukwan nga aramidam. Ngam kastapay ti Jarmo. Si kapay lang tinatangsit. Talaga? Apay, ti kunam, mabutol ngak iti anyaman nga aramidam no bilang laan? Celeste. Tapno ibagakan ka. Awan lat amak ko nga urayan niya ti aramidam si ka Amador. Katangay ammo mo na kunam. Awanan ti rumba nga ilimod ko. Wan, ada sa bali aka relasyon ko. Malaksid anatataer ngem si ka, nabak ng pay. Una yan. Imparupampayin kanyak ti kinagulib mo. Kinagulib no ilimlimod ko. Ngam itata inaklon kun kan ka, saanan a kinagulib daytoy. Katap no mamin pinsanan a marisot ti saritaan, kasayaatan no agsinatan. Anya, Pumanawak langan dito'y abalay, tawan tumatlaang ti magimulak dito'y. Awan tumatlaang ti serserbim alalaki, tadinak pa'y mapagnamay. kaya't masawan. Panawan na kami kadagita anak ta. Makamukan kadakwada. Total, kapadpada mo't idang awan ti arapaap na bumaknang. Iso a panawan kayon nga agama. Imbag akamin kan kay di pay laang. Tatsaram da dya babae. Kabilam do isaw, ngam di kamot dimgag. Di nakimpangag apulos. Mamang, Hanya nga ita, awanan. Talaga tinakdaran nanti panagbalin na garangganjang. Si Murutan itinuasino man dayjay a Herodes. Oh, apay ngagsangit ka nga eh. gapot ang masakit anak una itinaramid ni Celeste, mamang. Apa naramid na tigas tiyay. Apa pinanawan na kami a pamilya na. Anya ti basol ko kankwana. Basol mo day takina martir mo. Mamang. Idida mo pa'y lakumanagatap ka kankwana. Pinastidjar mo. Di dagos kumanaputod ti kinagaranggan diyang na. Di dakas na nagbalin ka martir. Kat kinalkalubampay ka nagiti anak yu ti kinagatal di inada. Iso nga awan ti sabali ang mapabasol no saan asi ka Amador. Takas iti kinunakon. Nagbalin ka martir. Iso nga inabuso na ka di awanan baen nga anak ko. Nagpakpakaasi akpay, nauray para man la kumakadagiti anak mi. Nam ad-addamot nga imparupa na kanya, ti kaaddan ti sabali nga ay ayatan na, kabayatan ti panagpakumbaba. Aklunak, ano panunot kumat at tinungpal ko lakuman ti imbalbalakad ti katugangak a babae. Tabarang no nagbutong ti asawa, kat di na intuloy ti panangisukat na kada kami. Ngam anya nga rod,
ket sa anak mat akas jay. Malaksig nga may ngaypat patag ko unay ti asawa. Talagamot ajak aramid ti agkabil nang runa iti asawa. Rinitnak iti husto ti panangpanaw kada kami ti asawa. Kat nasursurok ti nagbisyo mana. Ay, awanan. Sigurado anabartek man ng jamayaw no sumangpet. Lola? Basol amin ni nanang daytoy, Lola. Ha? Manang babit? No di na ko maginuliban ni tatang. Saan kumamot ana sursuro ni tatang tinagbisyo? Awanan ti sigod ana kasingsingpat nga amata boyet. Nagbalinan ang mamartag gapo iti kinagulib ni nanang. Ay na, niya kayo lakit din gagkab sa taya. Tinasayaat, ingkay kat maturugan. Siya kundi makaamo amanguray iti amayaw. Ingkay maturugan nga agkabsaat. Panghasim babit, anak. Bye-bye, anak, kumapayla. Di nakpayla kumakasarsarita. Amok anadagsan ti pagdaldalanan nyo itatatang. Amok no kasano kasakit ti pagdaldalanan nyo ita. Saan mo nga mo, anak ko? Saan mo ang marik na ti marikrik-nak? Gaputawan kay ti sitwasyon ko. Iso saan mo ang maawatan ti pagdaldala na kita. Tatang. Pangasim tadi kag sangit, babit. Di nakasyan, anak ko. Sana makatulong dahi tayo ti marikrik na kita. Pagawanandag ko man, tatang. Sana rumbang agkid daw kay ti pamakawan, babit. Sana rumbang, anak ko. Basta pagawanandag, tatang. Kit na mabalin ko ma. Ara ko pandak iti maudi akong daway. Pangasiyo. Anak ko. Diyak lang pagharap akabalan na kalukon ti inayo. Diyak lang pagharap, anak ko. Waray na dagsandirik na kita. Masapol ang manggadak para kadagit anak ko. Masapol nagtrabaho ak. Ay, Diyos ko. Abe. Ninanang tayo dyan. Ay, tinarabit ko ako. Apay nga ta. Anya nga ta tinapasama. Abadaw! Lumay ka! Tiapo! Anya nga ta tinapasama. Abadaw! Umaya ko nanang. Mabitlan! Naramid mo na ito'y babit, anak. Apay. Apay, ati mo langit imbagan kanyak doon nyaman di parikot mo. Apay, ngayon naramid mo na ito'y anak ko. Babit ako. Dayad na ito yan ang banaga. Babit. Anak ko. Babit. Apo.
Kinatgal ti inauna nga anak ko ti biyag na manang. Iti saan ko ang maawatan arason. Diyak laim pagaro, gapo iti naramid ti asawa, ti maudi gaya man a panagsari kami. Ken isumat lagayam ti maudin a panaharakop ko kenkwana. Sala na lawlawagan ti amin, idinakita mi ti surat nga imbati na. Kerla at gayam a pinanawan daytoy tinobyo na, kalpasan anaamuan na ti inaramid ni Celeste nga asawa. Kat tidakas na, saan a kinabailan ti anak ko ti saem a napasaran na. Ijay la na amiris ko dagiti naudi a balikas na, nga ammuna no anya ti marikrik na. Gapu takadagidi a kanito, rikrik na namot gayam tikas iti marikrik na. No jak ko maimpamay sa ti atensyon kan panawon ko iti inaramid ti asawa. Nalabit anautob ko humati mapaspasaran day di anak ko. Sinidir ko ti bagik nang runa ti asawa gapu iti napasama. Ngam ammo analadawan ti amin. Iso at itakling ko kat tinamarswa. Aklo nagkaging gaita kat nasa umpay laon dagidi apagtang iti biyak ko. Namga po itinalabas at talak kan panamatik iti Diyos, ininot anuwaglagan tiriknak. Awanan ti damag ko iti asawa, isumain pa may sakitan ti atensyon ko iti buridok na anak ko. Tapno masiguradok na agbalin ana urnos ti masakbayan na. Husto ka, maselan ti pakabuklan ti padas mo. Isu ara umak ti inaramid mo asaanan a panamilanad iti address mo. Kasakitan siguron iti naganak ti mangisimpa kadagiti anak da. Tada tayo kumaanaganak ti isimpada. Ngam talaga nga adda dagiti saan a mapakpakadaan a pagkan adumteng iti biag tayo. Amang subok no kasano ti kinatibkar ti pamati ken panagtalag tayo iti Diyos. Iti biyang mo pagayam ko, dayawak tinaidumduma panagtalag ken pamatim iti namarswa. Naiso ti igam mo ita, tapno maaklon mo ti amin a naglabasa. Alakastan pagayam ko, ket agyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo